Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wa qala Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, apa kabar semua? Sesungguhnya pada saat ini dan pada waktu ini kita sedang meniti hari-hari akhir Ramadan, yang mana pada ketika ini kita menjejak kaki pada malam yang ke-21. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala sekalian, maka pada surah Al-Qadr pada menceritakan tentang Lailatul Qadar, yang semua rata-rata orang membicarakan tentang 10 malam akhir. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala sekalian, maka pada hadis Nabi bersabda, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi atau kama qala. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah SAW bersabda, siapa yang berdiri mengibadat pada malam Lailatul Qadar dengan iman dan juga berniat untuk dapatkan ganjaran agar diampunkan dosanya yang terdahulu atau kama qala. Pada hadis yang lain disebut lagi oleh Rasulullah, an Aisyah radhiyallahu anha anna Nabi SAW qala taharraw lailatal qadri fil witri minal ashri al-awakhiri min Ramadan atau kama qala. Jadi Aisyah radhiyallahu anha beliau berkata, Rasulullah SAW bersabda, carilah Lailatul Qadar pada bilangan hari yang ganjil dari 10 malam terakhir daripada Ramadan. Atau kama qala. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, di sini ingin saya ingatkan bersama-sama diri saya dan tuan-tuan mengambil pengajaran dan peringatan untuk kita menjadi hamba Allah yang mulia. Sesungguhnya Ramadan ini tetamu Allah. Ya Allah datangkan kepada kita, Allah muliakan kita. Maka sesungguhnya pada 10 malam akhir ini kadangkala kita melihat mana malam yang dikatakan Lailatul Qadar itu malam 21, 23 atau 27. Sesungguhnya bagaimana sekalipun disebut sebagai malam 23-nya atau 21-nya, 27-nya, di sini tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, mengambil sifat tawaduk kepada Allah Ta'ala. Sesungguhnya 10 malam akhir ini harus diingat, mereka tetamu daripada Allah yang Allah hantar kepada kita, yang mana tetamu yang masih tinggal 10 hari ini akan pergi seorang demi seorang, seorang demi seorang. Kadang-kala kesibukan kita melihat, menanti dan cuba meneka dan agak-agak malam 21 atau 23 atau 25 atau 27 atau 29. Harus kita ingat dalam kesibukan kita untuk mengira-ngira, menghitung-hitung ini, Ramadan akan mula tinggal 1 hari, 21 pergi, besok 22 pun pergi. Di sini sedar tak bahawasanya tetamu ini pergi, adakah kita membiar begitu sahaja? Sedangkan sebagai hamba yang tawaduk kepada Allah, tentang balasan malam mana ada Lailatul Qadar itu merupakan perkara kurniaan Allah kepada kita. Namun sebagai hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Ramadan ini sedang bergerak meninggalkan kita. Maka sesungguhnya bagi pendapat atau perasaan jiwa dan hati saya, biarkanlah dan jadikanlah setiap 10 hari itu adalah merupakan malam Lailatul Qadar.
10 hari itu adalah malam Lailatul Qadar. Maka begitulah kita memuliakan satu hari yang masih baki pada 10 hari ini. Malam 21 itu padanya Lailatul Qadar. Malam 22 itu padanya Lailatul Qadar. Malam 23 itu juga padanya Lailatul Qadar. Kerana kita memuliakan Ramadan itu sudah sifat terpuji. Maka tetamu yang akan pergi ini, apakah kita biar pergi tanpa kita mengiringinya, tanpa kita menemaninya dengan sepenuh hati? Jika memilih pada hari-hari tertentu, maka perasaan untuk bersungguh-sungguh berkobar-kobar bagi memuliakan tetamu-tetamu yang akan kian pergi seorang demi seorang, seorang demi seorang. Nah, maka di sini sesungguhnya kita sedang ditinggalkan hari demi hari, hari demi hari. Maka jangan kita begitu sekali berkira-kira, menghitung-hitung atas hari itu dan hari itu. Sesungguhnya jadikanlah sebagai hamba yang bersyukur kepada Allah. Dengan kurniaan Ramadan ini, jadikanlah 10 hari ini merupakan 10 hari yang padanya pada setiap hari-hari itu adalah hari Lailatul Qadar, Lailatul Qadar, Lailatul Qadar. Kerana dengan demikian menampakkanlah atas kesungguhan kita, keikhlasan kita kepada Allah. Jangan kita hanya menghitung yang hari tertentu, sedangkan tanpa disadari Allah memandang kepada kita. Allah melihat sikap kita dan sifat kita. Bagaimana kita memuliakan hari-hari yang diberi oleh Allah. Sesungguhnya pada setiap hari-hari berakhir 10 ini sedang bergerak satu persatu, satu persatu. Maka apakah kita tidak sedih semata-mata melihat atas habuan yang besar? Sememangnya habuan itu tetap habuan yang tidak akan kemana pun, pasti menjadi milik kepada orang yang memuliakan hari Ramadan itu. Maka di sini tuan-tuan berazam dan bersungguh-sungguh, kerana Ramadan itu sendiri sudah pun besar nilainya. Besar nilainya. Hari 21 itu kita temanilah dia dengan sebaik-baik teman. Railah sampai ke penghujung pada malamnya. Besok hari yang ke-22, temanlah dia, raih dan juga bersama-sama dengan dia. Begitu akrab sekali, peluk dan dakaplah. Tuan-tuan, andai kata hari-hari 10 ini kita nampak di depan mata kita sebagai tetamu yang akan keluar daripada rumah kita, pasti tuan-tuan saya akan memeluk cium hari yang 21-nya dan juga mencium tangannya, memeluknya untuk melepaskan dia pergi. Dia pergi. Di situ tuan-tuan, kecintaan kita atas Ramadan itu, kecintaan kita atas kurniaan setiap hari demi hari itu. Jangan kita melihat kepada apa yang disebutkan itu sehingga kita lupa. Kerana sesungguhnya habuan yang besar, ganjaran atas nama Lailatul Qadar itu pasti menjadi milik kepada orang yang pada hatinya dan sifat cinta kepada Ramadan. Moga-moga tuan-tuan yang dimuliakan Allah, isikanlah Ramadan ini pada 21-nya, 22-nya, 23-nya, sampailah kepada 30-nya dengan sepenuh hati dan jiwa, cinta, mahabbah dan kasih kepada Ramadan. Jangan biar Ramadan pergi yang ianya tanpa ditemani oleh kita. Dengan menemani pada amal ibadat, pada kesukaan dan kecintaan, anggaplah tetamu ini yang akan pergi itu, perginya itu dengan penuh dirainya dan dikasihinya dan dipeluk ciumnya. Bukan kita membiar-biar hanya menanti-menanti hari tertentu dan tertentu. Dengan demikian menampakkanlah sikap kita yang berkira-kira, sedangkan Ramadan yang dihantar ini milik siapa? Milik Allah. Maka terimalah pemberian Allah setiap satu hari demi satu hari itu dengan sepenuh hati. Peluk dah ia. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka apa yang dijanji oleh Nabi, disebut oleh Allah, itu pasti tidak akan kemana. Namun tunjuklah sifat kita. Umpama seorang ibu atau ayah memberikan hadiah kepada kita, hadiah yang diberi itu ada padanya, maka usah dibimbang. Sebagai seorang ayah dan seorang ibu, hadiah itu tak akan kemana, pasti untuk anaknya. Maka di sini anaknya hanya perlu menunjukkan sifat terpuji kepada ayahnya pada setiap hari dan setiap hari. Moga-moga tuan-tuan kita begitu jadi hamba yang bertakwa, hamba yang hati terpuji,
hamba yang kasih cinta kepada Allah, pemberian pada setiap hari itu, hari-hari itu adalah hari-hari yang disebut Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Dengan demikian hati kita tidak akan berpecah. Dengan demikian hati kita tidak akan berbelah bagi. Hati kita solid, hati kita solid, hati kita ada padanya. Lailatul Qadar, Lailatul Qadar, Lailatul Qadar. Moga-moga tuan-tuan jadilah hamba yang mulia, hamba yang bersyukur, tawaduk kepada Allah dengan memuliakan setiap satu hari ini, satu hari itu, kerana itu kurniaan Allah, kurniaan Allah. InsyaAllah tuan-tuan, semoga Lailatul Qadar menjadi milik kepada orang yang cinta Ramadan, cinta Ramadan. Sekian, terima kasih, ampun dan maaf. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian.